Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Ja volim blatnjave barice. Pepa, ako skačeš po blatnjavim baricama, moraš da oboješ čizme. Izvini, mama. I George voli da skače po blatnjavim baricama. George, ako hoćeš da skačeš po blatnjavim baricama, moraš da nosiš čizme. Pepa voli da se brine o svom mlađem bratu Georgeu. George, hajde da nađemo još barica. Pepa i George se lepo zabavljaju. Pepa je pronašla malu baru. George je pronašao veliku baru. Vidi, George! Eno velike bare! George želi da prvi uskoči u veliku baru. Stani, George! Moram da proverim da li je bezbedno za tebe. Dobro, bezbedno je za tebe. Izvini, George, to je samo blato. Baka i deka prase imaju ljubimca papagaja. Pepa, George, ovo je naš ljubimac papagaj. Ona se zove Poli. Lepa Poli. Lepa Poli? Wow! Ja sam pametan papagaj. Ja sam pametan papagaj! Mama, zašto Poli ponavlja sve što baka kaže? To papagaji rade. Pokazat ću vam. Zdravo, Poli! Zdravo, Poli! Kakav sladak mali papagaj. Kakav sladak mali papagaj! Hajde, idemo, vreme je za čaj. Pepa, George, dođite. Ima čokoladne torte. Stižemo, bako! Pepa i George vole da jedu čokoladnu tortu. Ali danas žure da bi se igrali sa papagajem Poli. Gotovo! Vi ste pravi bučni mališani. Bako, da li možemo da napustimo sto i da odemo do papagaja Poli? Da li ste sigurni da ste završili sa tortom? Onda idite. Jupi! George, kaži nešto Poli. George je malo stidljiv. Zdravo! Zdravo! Pepa nije ispod kreveta. Kakav je to čudan zvuk? Pepa nije iza zavese. Opet taj čudan zvuk. Šta bi to moglo da bude? George je pronašao Pepu. George me je pronašao. Sada je tatin red za sakrivanje. O, trebalo bi da George pokuša još jednom. Ali George nije baš dobar u sakrivanju. Siguran sam da će ovoga puta da bude bolji. Zatvori oči i počni da brojiš. 1, 2, 3... O, Bože, Pepa će lako pronaći Georgea. 5... George, dođi ovamo. 7... 8, 9, 10. Spreman ili ne, krećem. O, George nije ispod stola. Ali George se uvek sakrije ispod stola. Da li ti je palo na pamet da ga potražiš gore? Znam gde je. George je u korpi za igračke. George nije u korpi za igračke. Gde bi mogao da bude? Pepa nigde ne može da nađe George'a. Tata, nigde ne mogu da nađem George'a. O, Bože, gde li bi mogao da bude? Ako večeras budeš stavila svoj zub ispod jastuka, doći će ti zubić vila. Zubić vila će da uzme zub, a na njegovo mesto će da stavi blistavi novčić. Kad porastem, hoću da budem zubić vila. Ho, ho, ho. A što bi ti želeo da budeš kad porasteš, George? Dinosaurus. Dinosaurus. George, hajdemo na spavanje. Ne želim da propustim zubić vilu. Pre nego što odu u krevet, Pepa i George peru zube. Pepa, šta to radiš? Perem svoj zub da bi bio lep i čist za zubić vilu. Pepa ne može da dočeka da ode u krevet. Pepa stavlja svoj zub pod jastuk za zubić vilu. Laku noć, Pepa i George. Laku noć, mama. Laku noć, tata. Laku noć, mali moji prasići. George, ja neću da spavam. Hajde da ostanemo budni pa da vidimo zubić vilu. Ova zubić vila kasni. Zubić vili treba puno vremena da stigne. Gde je ta zubić vila? Kakav je to zvuk? Da li je to zubić vila? George, čuješ li nešto? O, George! George proizvodi taj zvuk. Bio je toliko umoran da je zaspao. Kakva je to buka? U pomoć! Šta se za Boga dešava? Kakva buka? Pogledajte sav taj nered na podu. Neko bi mogao da se saplete i povredi. Neko je već pao i povredio se. O Bože, siroti tata prase. Hajde, deco, malo ćemo da pospremimo. Ali mama, igramo se lutkica i dinosaurusa. Možete da nastavite da se igrate kad pospremite. Ali ovo je Georgeov nered. Stvarno? Znači, ovo je jedna od Georgeovih lepih haljina. Ne. Pa možda ima malo i mog nereda. Dobro. Ja ću da pomognem Georgeu, a mama prase će da pomogne Pepi. Možemo da se trkamo. Devojke protiv dečaka. Dobra ideja. Da vidimo ko će prvi da završi. Priprema, pozor, sad! Mi pobeđujemo! Neće biti! Tako? O, šta je ovo? Medo, tražila sam te! Brzo, Pepa, stavi medu u korpu sa igračkama. Eto, a sada ove knjige. Divno! George bi želeo da zna šta se nalazi u Pepinoj tajnoj kutiji. Ako hoćeš, možeš da pokušaš da pogodiš. Dinosaurus! George misli da je Pepa stavila dinosaurusa u kutiju. O, George, ti za sve kažeš dinosaurus, a dinosaurus je prevelik da bi stao u kutiju. George ne može da pogodi šta se krije u Pepinoj tajnoj kutiji. Tata prase čisti sliku. Tata, ovo je moja tajna kutija. sama mi je napravila. Veoma je lepa, Pepa. Šta je unutra? To je tajna. George je pokušao da pogodi, ali nije uspeo. Mogu li ja da pokušam? Možeš. Da li si stavila moje naočare u nju? Ne! Naočare su ti na glavi. Znači tu usu. Šašavi tata, probaj lepo da pogodiš. U redu. Da li su u njoj mamine cipele? Ne, iskoristio si sve šanse. Pepa voli tajne. Mama, niko ne zna šta je u mojoj kutiji. O, šta je George dobio? Napravila sam kutiju iza Georgea i on ju je napunio tajnim stvarima. Samo George zna šta je unutra. O! Pepa bi želela da zna šta se nalazi u Georgeovoj kutiji. Naravno, Georgeova igračka dinosaurus. Ne. Georgeova igračka dinosaurus nije u Georgeovoj kutiji. Previše je teško. Nikada neću pogoditi. Pepa više ne voli tajne kao ranije. Možda ako pokažeš Georgeu jednu stvar iz svoje kutije, on će ti pokazati jednu iz svoje. U redu. Ali moramo to da uradimo u isto vreme. To je odlična ideja. Georgeova omiljena igra je da baca gospodina dinosaurusa u vazduh. I da ga hvata kada pada. Pepa i tata prase igraju dame. Ja sam pobedila, tata! Svaka čast, Pepa. George? George, što se desilo? Dinosaurus. George, da li si izgubio gospodina dinosaurusa? George je izgubio gospodina dinosaurusa. Ne brini, George. Naći ćemo dinosaurusa. To je posao za detektiva. Tata, šta je to detektiv? Detektiv je veoma važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu, Pepa je detektiv. George, ja sam detektiv. Pomoći ću ti da pronađeš dinosaurusa. Možda, ali detektiv bi trebalo da postavi Georgeu neka jednostavna pitanja. George, gde je dinosaurus? George ne zna gde je gospodin dinosaurus. Detektiv bi mogao da pokuša da pogodi gde je gospodin dinosaurus. Ja znam gde se on nalazi. George uvek nosi dinosaurusa sa sobom na kupanje. Dakle, dinosaurus je u kadi. Gospodin dinosaurus nije u kadi. Ja znam gde se dinosaurus nalazi. George uvek spava sa dinosaurusom u krevetu. Znači, evo paradajza, mama. Bravo, Pepa. 1, 2, 3, 4. Stavi ga u kolica. Našla sam paradajz! Bravo, Pepa. Paradajz. Skidamo jednu stvar sa spiska. Šta je sledeće na spisku? Špageti! Špageti. Bravo, George. Ali kaže se špageti. Špageti. Špagete su Pepino i Georgeovo omiljeno jelo. Gde li stoje špagete? Ja ih vidim ovuda. Vidi, mama, špageti! Bravo, Pepa. Hajde da stavimo špagete u kolica. Da, mama. Špageti. George, kaže se špageti. Špageti. Šta je sledeće na spisku, Pepa? Čips. Čips nije na spisku. Imamo dovoljno čipsa kod kuće, Pepa. Pokušaj ponovo. Ne mogu da se setim. Možeš li ti da se setiš, George? Dinosaurus. Dinosaurus? George, u prodavnici nema dinosaurusa. Ne, George. Sledeća stvar na spisku je luk. Da, luk. Sad sam se setila. Evo ga. Bravo. Jedan, dva, tri, četiri. Luk! Odlično. Skoro da imamo sve sa spiska. Ostala je samo jedna stvar na spisku. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Pepa i George vole da hrane patke hlebom. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što? Opet vi. Pepa vam je rekla, nemamo više hleba. Mama, imamo tortu od jagoda. U redu. Ako ostane torte, možete da je date patkama. Svi vole maminu domaću tortu od jagoda. Osa, mrzim ose. Iš! Čemu takva pometnja, mama prase? To je samo mala osa. Odlazi, oso! Budi mirna, mama prase, i onda će odleteti. Eto, vidiš, sve što treba da uradiš je da stojiš mirno. Skloni se, briši, beži, u pomoć, iš, sklonite od mene. Nadam se da osa neće ubasti tatu. Sklanjaj se, davežu jedan. Neće, tata trči prebrzo za osu. Hajde da pojedemo tortu pre nego što se osa vrati. O ne, zaboravili smo na patke. Demi, plije. A sada mali skok. Pti, žete. Graciozno i lepo. Pti, žete. Graciozno i lepo. Pti, žete. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Ne. Ne. Graciozno i lepo. Pepa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, mama, svi smo igrali kao labudovi. Pepa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati prasetu i Georgeu i meni. Doviđenja! Mama prase će da okrene palačinku. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase? To možeš da nam pokažeš kad budeš okretao svoju palačinku, tata prase. Prva palačinka je za Georgea. Mama prase stavlja malo preliva na Georgeovu palačinku. Izvanredno. Ova palačinka je za Pepu. Jupi! Mogla si više da je baciš, mama prase? Imaćeš priliku da mi pokažeš kada budeš okretao svoju palačinku. Preliv, molim. Izvrsno je. Ova palačinka je za mamu prase. Jupi! Još uvijek ih ne okrećeš dovoljno visoko, mama prase. Sljedeća palačinka je tvoja. Sada možeš da nam pokažeš kako se to radi. Izvanredno. Da li svi gledaju? Tajna za pravljenje dobre palačinke je u tome da je okreneš visoko u vazduhu. 1, 2, 3. Opla! Šašavi, tata! Možda je to ipak bilo previsoko. Šteta, to je bila posljednja palačinka. Mislim da nije problem skinuti je. O Bože, tata prase ne može da dohvati svoju palačinku. Ne brini, tata prase, mislim da znam kako ćemo da je skinemo. Hajdemo nas prati, deco. Halo, deka prase na vezi. Deko prase, malo smo se izgubili na putu do vetrovitog zamka. Da li tata prase čita mapu? Da, tata prase čita mapu i trenutno je malo mrzovoljan. Nisam mrzovoljan. Evo vam najkraći put. Nastavite glavnim putem dok ne vidite vetroviti zamak. Hvala, deko prase. Pratimo glavni put i tražimo vetroviti zamak. Kao što sam i mislio. Pogledajte, je li to zamak? Jeste, to je vetroviti zamak. Hajde automobilu! Hajde automobilu, možeš ti to! Jupi! Pepa i njena porodica su stigli do vetrovitog zamka. Wow, baš je visok. Hajdemo unutra, pogled sa vrha je fantastičan. Wow! Kakav pogled! Mama, da li je ono bakina i dekina kuća? Jeste! Baš je daleko! Hajde da pogledamo kroz teleskop. Mogu li ja prvo da pogledam, molim te? Možeš, ali posle moraš da pustiš Georgea. Wow! Kroz teleskop sve izgleda veće. Vidim baku i deku. Pogledaj, George! Baka prase, deka prase. George maše baki i deki. Šašovi, George, baka i deka su daleko i ne mogu da vide kako im mašeš. Znam, možemo da ih pozovemo. Halo! Deko prase, vidimo vas sa vetrovitog zamka. Mahnite nam. Baka i deka nam mašu. Teta prase je dovela Chloe da provede dan u Pepinoj kući. Chloe je Pepina i Georgeova rođaka. Chloe je malo starija od Pepe i Georgea. Zdravo, Chloe! Zdravo, Pepa. Zdravo, George. Vidimo se kasnije. Hoćete da se igramo? Da, hajde da se igramo jurke. Pepa voli da se igra jurke. Još uvijek igraš jurke. To je igra za malu decu. Igramo se jurke samo zato što se to sviđa Georgeu. U redu, hajde da se igramo zbog Georgea. Da li igrate po pravim pravilima ili po bebećim? Po pravim? Ja ću da započnem. Pepa, ti juriš. Uhvati me ako možeš. Pepa juri. Mora da uhvati Chloe i Georgea. Ne možeš da me uhvatiš. George, tebe ću lako da uhvatim. Ti si mali. To nije fair. Ti pomažeš Georgeu. Zato što je mali. Želiš da pomognem i tebi? Ne, meni ne treba pomoć. Ja sam velika baš kao ti. Hajde onda, Pepa. Pokušaj da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ne možeš da nas uhvatiš. Ova igra je glupa. Možemo li da igramo nešto drugo? Možemo. Znam jednu dobru igru za veliku decu. Zove se Lukava lisica. Lukava lisica! Hoću da se igram lukave lisice. Šta je to? Jedna osoba je lukava lisica, a ostali se šunjaju ka njoj. Ja, hoću ja da budem lukava lisica. Pepa je lukava lisica. Dok je okrenuta leđima, ostali se šunjaju ka njoj. Ali ako se Pepa okrene i vidi nekoga da se pomera, moraju da se vrate na početak. George, pomerio si se. Moraš na početak. Uhvatila sam te. Pobedila sam. Ho, Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa prase. George, baš je lep. Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da se igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da puteš nešto drugo. Znam, možeš da budeš crv. Gledaj, gledaj, ja sam leptir. O Bože, George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i deka prase uživaju imitirajući vrckave crve. Ja sam mali leptir. Ja sam mali leptir. Vidite, ja sam mali leptir. Da, Pepa, ti si prelepi leptir. Deko, George, šta to radite? A mi smo vrckavi crvi. Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođo Zeko. Wow! Sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cicamata? Ne, ja sam tigar. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O Bože, ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da budemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste. Ali najbolje od svega je što tigrovi predu kad su srećni. Zdravo, deco! O, Bože! Svi ste tigrovi! A ja ih učim da budu pravi tigrovi. Šta bi mali tigrovi htjeli sada da rade? Dinosaurus! Tako je! Moramo Georgeu da nađemo balon u tom obliku. Hajde da svima nabavimo balone. Ura! Pepa i Suzi vole da se igraju u Pepinoj sobi. Kao i George. Ne, George. Ova igra je samo za velike devojčice. Igraj se sa svojim igračkama. Pepa i Suzi žele same da se igraju. Ja sam mala princeza Vila. Zamahnut ću svojim čarobnim štapićem i pretvorit ću te u žabu. George ne voli sam da se igra. I George želi da se igra. Ne, George. Ja se igram sa Suzi. Igraj se negde drugde. George želi da se igra sa Pepom. Osjeća se pomalo usamljeno. George, potrebna mi je pomoć. Pravim čokoladne kolačiće. Neko mora da oliže činiju. George voli da pomaže mami u pravljenju kolača. Ali više voli da se igra sa Pepom. Ja hoću da budem bolničarka. A ja sam doktorka. Ali ko će ona da bude pacijent? George! Pepa i Suzi vole da se igraju doktora i bolničarke. Madame Gazella brine o deci u vrtiću. Zdravo! Ovo je moj mali brat, George. Zdravo, George. Ne. Želela bih ja da imam brata kao ti. Stvarno? Zdravo, ja sam Deni pas. Je li to dinosaurus? To je igračka dinosaurus. Dinosaurus. Sjajno. Dinosaurus. Dinosaurus. Aha, baš je strašan. To je sjajno. George je moj brat. On je sjajan. Pepa je ponosna na svog mlađeg brata Georgea. Hoćemo li da pokažemo Georgeu kako mi slikamo slike? On baš nije dobar u slikanju. Pa možda bi mogla da mu pomogneš? Da, ja sam vrlo dobra. Pokazat ću mu kako da nacrta cvet. George, danas ću da te naučim da nacrtaš cvet. Prvo nacrtaš veliki krug. Ne, George, to je pogrešna boja. Onda nacrtaš latice cveta. George, to je pogrešan oblik. Onda dodaš stabljiku i listove. Savršeno. George, baci loptu, a ja ću da je uhvatim. George, hvataj! O Bože, George je suviše mali da bi uhvatio loptu. Nema veze, George. Da li ti i Pepa hoćete da se igrate u moru? Hoćemo, tata! Hajde da vam stavim mišiće za plivanje. Tako? George, baš lepo izgledaš sa mišićima za plivanje. Moj red, moj red! Dobro. Sada možemo da se igramo u vodi. Da li je voda hladna? Prijetna je i topla. Polako. Ti si započeo, tata prase. Mislim da smo se dovoljno prskali. Tata, ja volim da budem na plaži. Pepa i George vole plažu. Svi vole plažu. Pepa, George, hoćete li da se igrate sa kofama i lopaticama? Hoćemo, mama! Tata, tata! Da li možemo da te zakopamo u pesak? Pa... Hajde, tata! O, možete. Jupi! Pepa i George zatrpavaju tatu praseta u pesak. Polako! Pepa se igra na ljuljašci. Mama, mama, gurni me, molim te. Da li si spremna? Da, hoću visoko da letim. Više, mama. George želi da se igra na ljuljašci. Sada je red na tebe, George. Drži se čvrsto. Hoću ja da zaljubim Georgea. Nežno ga zaljuljaj, Pepa. Da, mama. Čvrsto se drži, George. O Bože, Pepa je previsoko zaljuljala Georgea. George ne voli visinu. Pepa, znaš da se George malo plaši visine. Izvini, George. Hajde da se igramo na mostiću. Zdravo, Suzi. Zdravo, Deni. Zdravo, Pepa. Sve radite pogrešno. Ovako se pravilno ljulja. Odmaknite se. Priprema, pozor, sad. Pogledajte me. Letim kao ptica. Ne mogu da izađem. Pepa se zaglavila u gumi. Nije smešno. Pomalo jeste, Pepa. Morat ćemo da te izvučemo. Pepini prijatelju joj pomažu da se izvuče. Ura! Hvala svima! Hajde da naduvamo ovaj gumeni bazen. Tata prase naduvava gumeni bazen. Prosto kao pasulj. Pepa drži crevo, a mama prase pušta vodu. Gde je voda? Pepa i George vole svoj gumeni bazen. Sladoled, sladoled. Gospođa Zeka prodaje sladoled. Sladoled. Tokom veoma toplih dana gospođa Zeka prodaje sladoled. Mama, tata, molim vas, možemo da dobijemo sladoled? Pa dobro, mislim da je dan naročito topao. Mogu li ja da dobijem jedan? Svi vole sladoled. Zdravo, mama prase, Pepa i George. Zdravo, gospođo Zeko. Koje sladolede želite? Mogu li da dobijem kornet, gospođo Zeko? Naravno, Pepa. Hvala. Za mene i tatu praseta isto. A šta želi mladi gospodin George? Dinosaurus. Dinosaurusa. Blesavi George. On kaže dinosaurus skoro za sve. Pa, slučajno imam sladoled na štapiću u obliku dinosaurusa. Dinosaurus, grrrr. George, pojedi svoj sladoled pre nego što se istopi. Dinosaurus. George toliko voli svoj sladoled u obliku dinosaurusa da ne želi da ga pojede. Hvala, gospođo Zeko. Uživajte u lepom vremenu. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Zdravo, Suzi. Ja sam princeza Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. Zdravo, vaše visočanstvo. Ja sam bolničarka Suzi. Zinite i recite a. Ne. Ja sam klovn. Uradi nešto smešno. Rebeka, zašto si maskiran u šargarepu? Volim šargarepe. Dinosaurus. Strašan dinosaurus. Pepa se divi sebi u ogledalu. Ogledalce, ogledalce, ko je najlepši na svetu? Ti, Pepa. Zdravo, Pepa. Zdravo, ja sam mala princeza Vila. Ja sam veštica i imam čarobni štapić. I ja imam čarobni štapić. Ja mogu da te pretvorim u žabu. E pa, ja ću tebe da pretvorim u žabu. Dinosaurus. O Bože, George se uplašio svog odraza. O, blesavi George, pogledaj, to si ti. Deco, vreme je da odlučimo ko ima najbolji kostim. Treba nam sudija. Pošto je ovo Pepina zabava, Možda bi trebalo da ona bude sudija. Ja sam sudija. Tata, a šta je sudija? Sudija odlučuje o tome ko ima najbolji kostim. O, divno! Pepa će da odluči ko ima najbolji kostim. Suzi, mogu li da vidim tvoj kostim, molim te? Ne, ja sam bolničarka Suzi. Ja pomažem ljudima da ozdrave. Odlično, bolničarko Suzi. Sada Deni? Ja sam gusar. Drhti kao grana. Nekada davno u dvorcu je živela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Koje još žive u dvorcu? U dvorcu su živeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolju je živeo veliki, strašni dinosaurus. O Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George, ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove Uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mesec i svima se prispavalo. Chloe lutkama crta oči. A da ja nacrtam usta? Možeš. Ja se zovem Pepa. George, koju bi ti lutku volao da napraviš? Dinosaurus. Dinosaurusa? George kaže dinosaurus baš za sve. U redu. Strašna lutka dinosaurus. Chloe pravi lutku dinosaurusa za Georgea. Trebaju mu oštri zubi. Eto, strašni dinosaurus. Ručak! Dolazimo. Posle ručka ćemo da priredimo lutkarsku predstavu. Strina prase je napravila špagete za ručak. Ove špagete su tako ukusne. Zaista su dobre. Vidi se da ste braća. U svakom pogledu. Kako to mislite? Potpuno smo različiti. Pepa, George i ja ćemo da napravimo lutkarsku predstavu. Divno! Zovite kad budete spremni. Vidimo se posle. Lutkarska predstava, to zvuči zabavno. Da li imam vremena za još špageta? I ja bih još malo. Lutkarska predstava upravo počinje. Zdravo, ja sam Chloe. Ja sam Pepa. Grrrr. Aaaa, dinosaurus! Strašni dinosaurus. Ej, to je odlično. Bravo! Ja sam stric prase. Zdravo, strika prase. Zdravo, Pepa. Baš liči na tebe. Mislim da su mi napravili malo veći stomak. Ovo je kraljičina haljina. Baš je lepa. Kakve lepe stvari. Mama, gde je kraljičina televizija? Tada nisu imali televiziju. Nisu imali televiziju? Ali imali su računare? Ne, nisu imali ni računare. Šta su radili po ceo dan? Mama, Da sam ja kraljica, jela bih torte koliko god želim. Pepa zamišlja da je kraljica. Predivno. Želite li još nešto, kraljice Pepa? Da, još torte, molim. Naravno. Dođi. Dolazim, tata. Tata, ja sam kraljica Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. O, izvinjavam se, vaše kraljevsko veličanstvo. Čime se vi bavite? Ja sam vaš otac. To mora da je veoma zanimljivo. Da, veoma je zanimljivo. A koja je ovo soba? Ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurusova? George, ovo je dinosaurusova soba. Dinosaurus! Gde je dinosaurus? Negde u prostoriji. Ne vidim ga. Mora da je veoma mali. U stvari, Pepa, veoma je veliki. Ovo su kosti pravog dinosaurusa. Dinosaurus. Mama prase, Pepa i George su u kuhinji i spremaju ručak. Tata prase i dalje radi sklekove. Tata se dobro drži. 9, 10. Da, nadam se da neće da pretere. 12. Idem da proverim. 13. 14. 15. 16. 17. Tata prase, ti varaš. Trebalo bi da radiš sklekove. Bilo je nešto zanimljivo na TV-u. Ne valja li, tata? Možda će tata imati više uspjeha sa mojim biciklom za vežbanje. Aha, izgleda zabavno. Da, mogu da vozim bicikli i gledam TV u isto vreme. Nemoguće je. Ovaj bicikl je preglasan. Ne čujem televizor. Moraš nekako da se vratiš u formu. Znam, možeš da voziš moj bicikl. Da, a i tako ćeš biti na svežem vazduhu. Tata prase će da se vozi na Pepinom malom biciklu. Tata, ovo su pedale. Ovo su kočnice, a ovo je zvona. Da, da, hvala ti, Pepa, sve znam. Papa. Prosto kao pasulj. Sticanje kondicije je težak posao. Sada mogu da se vratim kondiciju bez okretanja pedala. Tata prase ide veoma brzo. Možda je bolje da usporim. Kočnice nisu dovoljno jake. U pomoć! Tata prase je dugo odsutan. Mama, gde li je tata? Ne brini, Pepa. Tata sigurno uživa čim ga nema ovoliko dugo. Evo Pepinih prijatelja. Candy maca, Suzi ovca, Deni pas, Rebeka zeka i Pedro poni. Zdravo svima! Srećan rođendan, Pepa! Ne! Hajdemo, deco, zabava počinje! Ura! Tata prase će da izvodi mađaoničarske trikove. Pepa, zapamti šta treba da kažeš. Dame i gospodo, predstavljam vam neverovatnog tajnovitog. U redu, tata. Dame i gospodo, ovo je čarobni tata. Ura! Moj prvi trik. Abrakadabra. Za moj sljedeći trik mi treba pomoćnik iz publike. Ja! Treba mi samo jedan. A mlada damo, ti si prva podigla ruku. Možeš li da se predstaviš publici? Ne, ja sam Suzi ovca. U redu, Suzi. Ovdje ima 3 lopte. Jedna crvena, jedna plava i jedna žuta. U redu. Izaberi jednu od njih dok sam ti okrenut leđima. U redu. Da li si izabrala? Jesam. Abrakadabra! Izabrala si žutu. Nisam. Abrakadabra, plavu. Ne. Abrakadabra, crvenu. Da, crvenu. Ura! Šašavi čarobni tata, nabrojao si sve tri boje. Šš, Pepa, nemoj nikom da kažeš. Svi su došli da vide školsku predstavu. Dame i gospodo, dobrodošli na predstavu Mala crvenkapa. Prvo ćemo da se upoznamo sa glumcima. Ne. Molim vas, fotografisanje je zabranjeno zbog glumaca. A sada počinje naša predstava. Baka je kod kuće. Ali ko je ovaj posetilac? Ja sam veliki strašni vuk. Bravo, Deni! O Bože, Deni je zaboravio šta treba sljedeće da kaže. Bako, moraš da uđeš u ormar. Uđi u ormar. Veliki strašni vuk se pretvara da je baka. Ja sam mala crvenkapa. Idem u posetu svoje baki. Bravo, Pepa! Tata, ne smiješ da fotografišeš. Ups, izvini, Pepa. Nastavi. Idem u posetu svoje baki. O, ti ne izgledaš kao moja baka. Imaš velike oči. Imaš velike zube. Ti nisi baka. Da. Ti si veliki strašni vuk. O pomoć, o pomoć! Mama, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Kasnije možemo da igramo Srećnu gospođu Koku, ali sada moram da radim. Mama, možemo li da ti pomognemo da radiš? Ne, Pepa. Ne smeš da diraš računar. A George, ni ti ne smeš da ga diraš. Da, George, ne smeš ovo da radiš. Prestani, Pepa. O, izvini, mama. Pokazivala sam Georgeu šta ne sme da radi. O, Bože, računar to ne bi trebalo da radi. Tata prase! Tata prase! Šta je bilo, mama prase? Tata prase, da li znaš da popraviš računar? Ja ću da završim ručak dok ga ti središ. Slobodno, mama prase, ali ja nisam baš dobar u ovim stvarima. O, hvala ti, tata prase. Tata prase će da popravi računar. Možda samo treba da ga isključim. I ponovo uključim. Tata prase je popravio računar. Bravo, tata! Da, ja sam pravi stručnjak za ove stvari. Tata, da li možemo da igramo igricu Srećna gospođa Koka? Pitajte mamu prase. Mama je rekla da možemo kasnije da igramo. Onda u redu. Ali ne znam gdje se nalazi disk. Tata prase ponekad izgubi svoje naočare. Pepa, George, da li ste negdje vidjeli tatine naočare? Ne može nigdje da ih nađe. Ne, mama. Pepa i George ne znaju gdje se nalaze naočare tata praseta. O, Bože. Tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljan. Tata prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa. Neko je sigurno negdje sklonio moje naočare. Da li se sjećaš gdje si ih posljednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvijek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Pepa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Pepa i George traže tatine naočare. Pepa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. George traži na televizoru, ali naočare tata praseta nisu ni tamo. Hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Pepa i George ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. George, pazi da nešto ne oboriš. Nije smešno. Pepa traži ispod jastuka, ali naočare tata praseta nisu tamo. U redu, možete da idete da se igrate, ali pazi na Georgea. Pepa i George vole da se igraju u dvorištu. George, bacit ću ti loptu, a ti treba da je uhvatiš. George, ne štucaj! George! Sada ti baci loptu meni, a ja ću da je uhvatim. George! O Bože, Georgeovo štucanje kvari igru. George, znam kako da ti izlečim štucanje. Morat ćeš da radiš ono što ti kažem. Trljaj svoje teme i svoj stomak. Dobro je, sad je prošlo. Izgleda da Pepin lek protiv štucanja nije uspeo. George, sve si pogrešno uradio. Znam još bolji lek za štucanje. Prvo, 3 puta skoči gore-dole na jednoj nozi. Sada maši rukama gore-dole i isplazi svoj jezik. A sada zatvori oči i brzo se okreni 3 puta. Ni Pepin novi lek nije uspeo. George još uvek štuca. Gledajte, postaje vetrovito. Sada kada je vetrovito, zmaj može da poleti. Vetar je sada prilično jak. Sada je još jači. George! Hvala, tata. Tata prase pušta zmaja. Višlje, višlje. Tata prase odlično upravlja zmajem. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Pazi na drveće. Zmaj bi mogao da se zakači. Ne brini, znam šta radim. O Bože, tati prasetu se zmaj zakačio za drvo. O ne. Ne brini, George. Tata će skinuti zmaja. Jupi! Da. Pazite, na veliku blatnjavu baru. Pepa i George vole da se igraju u blatnjavim barama. Možemo li da uskočimo u baricu? Molim vas. Ne, ne želim da se isprljate. Pomerite se, deco. Molim te, budi pažljiv. Znam šta radim. Molim te, budi pažljiv. Još samo malo, tako.